ацәыргақәҵахь инаган ахҭырԥа ахаҵашьеи аныҟәгашьеи ирызкыз 12 експонат. Ари апроект азы амодель ҳасабала рхы иадырхәоит еиуеиԥшым аԥсуа ҟазацәа рскульптурақәа. Апроект асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа иҳәеит ари ацәыргақәҵа ҵак ду шамоу ажәытәи аҿатәи, аԥсуаа иршәырҵоз амаҭәеи уи иацу аелементқәеи ҳкультура иузаҟәымҭхо ишадҳәало. Ҳааидгыланы абри аҩыза ҟаҳҵеит абарҭ еиуеиԥшым ахҭырԥа ҿаҳәашьақәа. Абри аԥсуа икультура аганахьала уахәаԥшуазар, ихымҩаԥгашьа, иетика аганахьала азҵаарақәа рацәаны ицәырнагон. Анс иаҳҳәап, ҭагылазаашьак чароума, ныҳәароума, гәырӷьароума, мамзаргьы еибашьроума, мамзаргьы шәаџьҳәароума ишихаиҵоз. Убри иҟоу аус дақәԥшны ишихаиҵоз, убри атема шьҭыхны ҳахәаԥшын, аҵарауаагьы ртәы ҳаԥхьеит, уи адагьы даараӡа иҳахәеит ажәытә фотоқәа. Еизганы иҳамоу адагьы иҵегьы ҳзааргаз ҳхы иархәаны, уажәазы 12 вариант ахҭырԥа ҿаҳәашьа ҟаҳҵеит. Ахҭырԥа инарҭбааны ахархәара аман ажәытәан, насгьы усҟантәи аԥсҭазаара иашьашәалан. Иара напыла асыра аба иалырхуан, ҩ-хәҭакны ишьақәгылан, ахҭырԥа иауз аҵыхәақәа ирыла. Урҭ аҵыхәахь еиҳа иҭшәан, насгьы ихыргьежьаан. Аԥсны иаҭаауаз зегьы ара инхоз рҭеиҭыԥш ианахцәажәоз, раԥхьаӡа иргыланы инзызхьаԥшуаз ахҭырԥа ныҟәгашьа ҷыдарақәа ракәын. Дара инаҵшьны иазгәарҭон аԥсуа маҭәеи ахҭырԥеи реинаалашьа, насгьы аԥсуаа уи шаҟа иԥшӡаны аҿаҳәашьеи ахаҵашьеи ирдыруаз. Апроект авторцәа ирылдыршеит иахьынӡауала иҭҵааны ажәытәан ахҭырԥа шҿарҳәоз аарԥшра формақәа ауаа дырбара. Ацәыргақәҵа аартуа автор Елена Лабахәуаԥҳа илҳәеит ас еиԥш апроект ахықәкы хадақәа ртәы. Мы хотим показать, что эти хотя бы вещи, они исторически достоверные, они сделаны точно так же, как их делали в старину, и в то же время они очень современны. То есть они и сегодня в нашей современной урбанистической такой жизни совершенно легко читаются, воспринимаются, узнаваемые и приемлемые. Апроект ашьаҭала иара убасгьы иҭыжьын афотосахьақәа еидызкыло амзар. Уи ианылеит уажәтәи афотосахьақәа инарываргыланы 18-тәи, 19-тәи ашәышықәсқәа ирыҵаркуа афотоҭыхымҭақәагьы. Урҭ идырҵабыргуеит ахҭырԥа аҿаҳәашьақәа реиԥшышьа. Амобилтә еилахәыра Аҟәафон ахаҭарнакцәа ари апроект аџьабаа адызбалаз зегьы ҭабуп ҳәа рарҳәеит. Ҳадгылеит ари апроект, избанзар аилахәыра Аҟәафон еснагь иазҿлымҳауп абас еиԥш иҟоу апроектқәа анационалтә традициатә, культуратә ҵакы змоу. Даараӡа ҭабуп ҳәа раҳҳәоит ацхыраара зуз, ацхыраара ҳазҭаз ари апроект, даараӡа ҭабуп ҳәа лаҳҳәоит Лена Лабахәуа, Батал Џьапуа, Ибрагим Чкадуа, дара рыбзоуралоуп абас еиԥш иҟоу апроектқәа ишцәырҵуа, ҳара ҳзы ҳгәы иахәоит абас еиԥш иҟоу апроектқәа рыдгылара. Ари апроект иамаӡам аҳәаақәа, иара убасгьы авторцәа ргәы иҭоуп иара Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рахь ацәыргара. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.